أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maxa xorti. Sere sere tuwaaxu mundana, maxa xorti ki tuwaaxu mundana, a na xorti an kumina. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala da aya baane di, ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. A xusan ta hari ke aya kaane. Na koy Adam, Iblis, a ga da witu a kan ne yambande ɲa katte. A xusan ta ga jawa xorte ɲa nda ro ke ni noxon. Idan an ka habe da ni fa murana nga ma xorti fa murena. An ga da ko ne be kita, e ga ɲa na ken fahame. Amma an ga na tan na ka dunya ko mo na nga ba ha ɲa ka lo na maxa. Fa murana ma xorti fa murena. وهكذا أيضا لآية آدم يا أولي العزم. وأن الله في فاصبر كما صبر أولي العزم من الرسل. ولكن ولم نجد له عزما. آدم أولي العزم. أولي العزم محمد صلى الله عليه وسلم، إبراهيم، نوح، موسى، عيسى. وهكذا ترتيب لمحمد أيام بسوق المجال. تارة فلي إبراهيم، تارة فلي موسى عليه الصلاة والسلام، تبغني نوح، أدو عيسى، طول ما كانوا نجار عليه كل. قالوا هذا. إذن، آية تفسير كانت سياقه، وكنا كان نجي تندني آدم، أدا، الله وسكي، أنا بنتادا تغنو. كان وجيتا تغني. ولقد عهدنا، كل عهد لنا مسلم إلى آدم، كات آدم. ولكن لا يمكن لنا. لا يمكن لنا. ومنه لا يمكن كان ما أما في الوجود كنا. Wala ngana gon ma konni nan da ma ga ite ni ga ine ba ne da ma ga tin. وأن الله سبحانه وتعالى يقول: ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Kiyan konni. Allah ka ma ga tin ya ne diga ma ai ba. وهكذا بالله ابتلاء. Hini ni gona ma Allah hadan ne ɲaana baki ma, hini ni gona ma tunan ma tindiya. ولا تقربوا مال اليتيم، ولا تقربوا الزنا، تلك حدود الله، فلا تقربوها. Kundi mana gara ko kutu ma tindiya, kana na tindiya Allah ta andu kitin. Wato, hini ni gona hadan ne ɲaana ma tinya, ma tinya, ma tinya. Xa hini ni gono, a tini maxa tinta yimme a mene. War nan gana tinta su, ali ne ɲaana an ga ta du kisi. إذن، الله سبحانه وتعالى الاقتراح، هو ده قال tinto na dalil ke, ala la du bena ka te ke ka te ne te ɲaana ta maxa tinta ite ya, maxa tinta ite. إذن ما في قالت يا آدم أتغر به إذن كلا بديا. إذن a tinta idan ta goto a da i ga gadi. Nan ka ma ka kuma tun Hawwa ya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولم نجد له عزما. Kude gani ke Allah subhanahu wa ta'ala ya, i ma hankaye, i ma ken ni kita Adam dangan. Nan fanka nan sabari, i di ran kan ke kamana bin kara, i ma ken kita inda. I ma ken kita Adam ne, hari ga kun, awara kun. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. Allah subhanahu wa ta'ala, a na ke diga mo ga na ke ta ta diga da wara no panka, a do gurlani sunu iri ke ha mo ko aya ni ko ni. A na la gurlani sunu da ni ni ko ni. Ya ti ti na ko ni. Na ta jo ba de na da na ga ni na da na ga uju ko tu ga ni na ko ni. Ken palle a na kita, i na tafsirin dabari. I na Qur'an na to Qur'an no. Wato, an na ni na ni de ki duru mana bitu. I ga na fi ko ni na du ta ni ken na, i na ra ni na tafsirin dabari, i na na kan kan kita. Allah subhanahu wa ta'ala hay da qissa ke fi duru ya kono da ni ke ayan. ولقد عهدنا إلى آدم فنسي ولم نجد له، ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. Ke ya tene titre ni, a ha de ta no na nan tingana kita konno, konno, konno. وهكذا تنقل إلى القرآن. مثلا الله سبحانه وتعالى في: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. A ga di i titre ni ko de daga na titre kala titre ko, a na ari wale détail ni. Ko aya no halle, a ti: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Kembere na wara ko man teli daga la. Qur'ana ti sampo ga bona ni ni a na titre panarti, an da titre li kaya bana yo ila yo si ko bana to sabe ko ni, tem panda na wara di na hakan pan daga la ta. Idan ta ka kita da barano, wa haka da ko dunya di su do da o ni zamana wala kibaru mugandini, ila ku ko man do ko Qur'ana ya. Walakin kebe duna din na hangi kamma, ila to mu kebe la garan na hangi kamma ibarakenye. O ku ko na su ko man do ni. Aduna dun na handa la garan na wona su ko man do ni ko. Kenya ni terebe, an ga ni terebe ra Qur'an an tafsiri nya, an ga ni tenni tinana, tinan to ana ko ni ha kene kenya. Kebe ra Qur'an an tafsiri nya na ga ga. Terus ra Qur'an tafsiri nya, an ga ni aka manga wat ni fa tiri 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 tiri. Wani ko ga no Qur'an ya, diga mun ko hatam pankin tanya, kenya Allah subhanahu wa ta'ala diga. Istighfar, dan kan Allah subhanahu wa ta'ala ki, wa in, biran kimana ni kan to na bira tabe, قلنا, o ko ga ti, للملائكة, malaikanu dangani, اسجدوا, ka sujudi, لآدم, Adam dangani. فسجدوا, i su ko manten sujudi, إلا إبليس, ma ga nta ti Iblisa, أبى, Iblis ya aba. Yere, استكبر, kemma ko yere, a dundara unambara. Walakin, amma ke sujida be hakene ke ya, o na ti Allah subhanahu wa ta'ala, a kere ɲamarni jugonŋa, an ga ɲi na kama ɲamarta ha mun ke ɲa na ke ɲa na ɲamara ɲa na ŋa batenŋa. Ke sujida be hakene ka an na sujida ta ko na ngani, an ta gemme. A haramun ke ɲa na an, illa ka ke ɲa hakene kuna. Walakin dimma ga Allah subhanahu wa ta'ala gara malikanu ɲamara ni da ngani batenŋa. واضح هذا؟ An na seren ka ya haramun ke ɲa ni. Dimma ga Allah subhanahu wa ta'ala gara Ibrahim ɲamara ni ren no kurtu ro ka an ten ka batenŋa ni Ismail ya. Ara dun ka Allah subhanahu wa ta'ala inna na ma na ka. Kena sere kan ɲa haramun ke ɲa ni. Nka na da ngani batenŋa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ɲamara. واضح هذا؟ Sere kallen haramun ke ɲa ni, sere an ga ti sere ŋa na kube ɲo, o nan kari, kuma na sama dan ka, mo nan kari, a ɲa batenŋa. Idan bi kusa, ni wa no kum haramun ke ɲa ni, ɲa ka na dina Allah, wa ɲa na batenŋa. Ke sujira ɲa Adam danganin ka, a ɲa ko bate dangan Allah subhanahu wa ta'ala, ɲa Allah dangan bate. Iblis ma'ruf, a kin gani, an ta gani malikanu. والله سبحانه وتعالى نزل كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أن يبعد الجن غيره. وهكذا الجن معروف يتدبر في منه. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. معروف كيف ينتهي. Nka ngora ti ta ta mani ga ga ni din ka ga sujudu gudo me ra kana. Wala ti na. An ga na lo ko me, da ku ku me na gani. Ke be ga ku ku lo ko adan lo ko. Bella ga na an ke nyere ni imam ke na. Groupe ke mo wa ga na ɲamar ti ke be ya. Bella an ka tara kun ti ma ga na fara kun ti ma ga na na no ya. Kai ga ma tan na ɲa. Masalan, sere be ga na ro yere sa sakuni. A taxa mo sere yugo, a ma duŋe ten toxon konni. A ti xarle mu, xara ga ko soxa, do ne re to ni kundi. Sere ba ani ba ma taxa to ko na, a ti ko ko na, ma to ko mu ko. Ani ma do na ni na ni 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 ko ni. Ko ti ga ga la ka ko tan ko ma. A no ka na na ko ni. Ok, sanji ke hada. Sanji ke hada. Sanji ke hada. Sanji ke hada. Yani? Yara. Dawud, awa kelli kina ma, awa kelli ya kan kali. واضح هذا. ولكن amma gelli fanu ŋa yi digamunu, Dawud, ina kenya kinena, Dawud, ina kenya yaken. إذن ولزوجك, ade an yaken nangani, kenya yaken ke, kenu konya yaken nangani, adam yaken nangani. واضح هذا. الله سبحانه وتعالى إن هذا قال لنا آدم دمنا. فلا يخرجنكما، هذا كنتم الأكبر. فلا يخرجنكما، amma axa kun billi bugandi, من الجنة, namu arjanna noxon. Amma axa jan saba na axa billi bugandi, gelli arjanna noxon. Fanu wala ko tina uriyani. Koni tugoru gintano, ho sahante ngani ke ga arjanna, bana an kono dangani, jannatul ma'wa, kiyana. Amma ɲa sabu nga, nan daga kumbugandi arjanna noxon. Ken ŋa na ɲa ta, an da bubaka arjanna noxon di, فتشقى, an ta Adama nga tampi. Wawe bo. An ga buga arjanna noxon di ta, an ga an ga tampi. An ga la ya fa ya bana, Allah subhanahu wa ta'ala ga banga no dangani, nan tungo dangani Iblis ya o kondunya. Warna to ha ga dangani, a tutte ga tene de tene konna an ken dangana, a da ɲa ken dangani. Walakin ni gona mo. O ma mun gona ni. Iblis no konne ɲe to ɲe ndona tugo du dangana konne. Mais yonki kebe ga ɲa ga ro jumbe na ma mun ga ga de. Iblis ro no ke ɲa dina an kan ta ga ngan nan kutenga. واضح هذا. Ma mun guten kay de. إن النفس لأمارة بالسوء. An killu to ka kadiya. Yan killu to man te ba wara da ba tire. Kemmen Allah subhanahu wa ta'ala ga da arjanna du gomma an kuton ko. Ati ونهى النفس عن الهوى. Yan killu mangana wara da fi an fara ka sababu mbana an bakar. وهكذا gelli ayan kare goya. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a ga da koni nanti Adam din ka gume ma tingan Hawa ya, in konne ɲani Iblis ya, a ka ga na bangani nanti, amma ga ɲa sabu na ga bugandi arjanna noxon di, a ga kende ma buge noxon di, amma ga ɲa sabu na ga buganda noxon di. Keda ko jan ka sere an ta sere ko ni na ya ken kanu. Ken nan ta ɲana. A ga ra ɲa ken kanu su a tuhuma da ga ru ni bana. A ti kan ta ken noxon. وهكذا ken ga ya fana wannan dan konne a ga tara yere ɲamo su ina mu ga dan xeeri ɲeri. An konne konne. Ken ga nan konne ɲi a ga nan mugu dun kunda musu nan da ga da ho ɲanda. A tuhuma na mun dina mu ga dan xeeri noxon ɲeri. Allah subhanahu wa ta'ala ti, فلا يخرجنكما من الجنة. واضح؟ Suwano ni wala ke do qaida ya. Idan kon dan kam hatta ba ko wo ma ko ghalib an ke ni na ken da ko ke. Agam fatara wo ya ko ghalib da kalo ke man na han mo ya. Dimma mo ga be Saudiya, la kulli hal, o wala ke ko nan jibe suna to daga, la da jami. Sima ke, nan kan na ke do ha mo diya, ko ghalib, jama ko tan wa tafsir mo woni. Sudan da ben kana o ma ɲana, o ri halle o wa ɲana. Ala tu ɲa xaso ya, bolo gini, nda ti ma ko hay bo o yan. Ati min kri ba ya. Kella fanna ga ga ni falla ke kundu. Ni kunna ke sa en ka, tawa ɲa le wuru, jabare ɲa le wuru na ke wa. Ati ke ɲa ni kunna wara, tawa ɲa le wuru, kella fanna na henna wa. Ba da illa ga ho ga to sunni, da ko ni na henna wa. Nda kamanda ni tafsiri no la kalle be kuma me bangai. Ko ɲa na xadi ga ta sunne wa. Ka mun ni ra no ni mo ga ga ko ɲa ti ni ta ka ko na be. Na kan na ka ngari. Gella nga ta sunne ku no ko ta ko dina be ginda wa na ya ja wa ko ni wa. Gella ko gella ni to na na ki ta ni na ta na ka ngari. Parce que la ba ko ko ti ma ni wa. Duna ga lini sere ku da, an ga mun na ni ma ma ni an da ro dino. An da mun na ni ma ni anya. Gelli ke na na ka ni an da la duni dino. Alhamdulillah, ni da no hay di de wa ke no ki ga ni da ga be ni. Hay na ha ke no mo na ko ko man ya ke an na hay. Misala di, an ga na pangalo no do lemme no do na ka no wa kan do mo nya de. Kan kawa wa. Bari ni fare sallallahu alaihi wasallam a ga ɲa ɲaana, i ra me dura ŋa maxa no ŋa jaman ko ta ŋa ra ke do dini. Inna ken nan xawa na an fayya, an ken nan xawa na ira kurmi on, an nan mo on turondi. Har sugano ta ga do ta ti wana no ni ma kunyan ken ti ma tinya na Qur'an. Donc ko nya nan fayi. Allah ta hunna diga mu jamanya ni nan fayya. Ina karan to ana ni bene. Ko nan ko tin tiran no mo ma, ko nan ni ko fayni, ha an kam mo ma hayni. An ken nan xawa nan di solo ya, an ye un ganna ma abu ka ta soronga. Wa haka dan na ken ken na un dina ni dan kan da un dina ni ke. إذا باختصار، قاعدة لكنا، أن قلنا في الغالب، أن فتنا بكا كده أنت منتهي. Kaga an ɲa ma ndi ga an ta mun tare. Kan ga ba kan patana baka ke be ya, fil ghalib an kai nan ga ba ke no. Idan wa fi'lan, Allah ga rasul ko ni, Adam, shaytan na sabu na Allah ga na arjana no no ko har ni kinye mo. Anya sabu na. Walakin ya ron ko na Adam ko na jargiwa. Na sabu no ni ya. Ni ni don ta wa na Adam jargi di kan. Hana ni kan na Allah ga ku kenyen. Allah ga na to ga ku wajibi ne ken nan ya. Tigillandin ni kan na hadamar me mata de nanti an daga ta ba arjanna di duna dio. Adamu ta ga kan Allah subhanahu wa ta'ala da maliku malika mun dangani. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض، ما في الجنة، في الأرض خليفة. Kan koni, a ti na hadamarenmen daga na ri ti min no ɲambi. A ma ti wa de na arjanna no gondi. Allah na de na arjanna de woni a da de no na jara bino. Kudo ni la ga bangene ni ku ga ma ga dira ku. Hikma kore daga ken a ma ta na na ko arjanna de. Dan ka ma ti fil jannati fil ardi khalifa. Anna to Adam de ko ite go amai go lira ni ke to no ku. Ma hara ni ma tampindi. Kan to konna kayra ku kan nanti ni ga karunya kan na Allah ku ta janna sa ko ni no ku ganda janna kan no. To to ko ni kan to no mena. Janna kan ya sa ko nan ku ganda janna ni anya na sa ko nan ku ma. Wato hada. Duna da ga sa ma no wanda di duna ko ta ta ga ta ta ne to tin ne. Kiyama ko ta hadi ka ta ku da no ku na da la su la ta kana ngari no ni ka ta nan ta kan. وهكذا الله سبحانه وتعالى في فتشقى، فتتعب. Amma ya ta wa na ga ni buganda dana no nanga tampi. Amma فتشقى, aga ni ga tampi. Na ka wunya maniya. Kube ga ni ko ma kan ni sikana ma iya ga mu sakanu. Kamu da dan mu dikke ni hada bara mu ko ta janna no wande aya kenga aya kan mu ka karu ma kunga jaba kan ma ga dikken ko tanye. Oro suna kan dikan ka ba ka jaba ma jabande. Ko jabi ko hayere nyam mo be. Hada sa da islamu ni ga yike de ga nda asugunu. Ila ti tiya hada de ko be sun tigi kandi. 50%, 60%, sasa ni jaba donga te ke ka koni. Diga ni islam a ko. Yalla gelli kan ko tanga, ha? Ya garan mu ta kalbu ko mande mu na jox yi mon kama. Tasgana ti fatashqa, Allah kan bi. Kan ke ke kan na ma biraro mu we. Iman no no mi di. Har no ta ta no sawra ke. Allah subhanahu wa ta'ala har no kun ya radu. Nan bi arjana no wondi. Ku ga tunu ki na na nan. Ila min bi ti, min won bi ne, ko ta de tubare, sawra tubare, kan do tugan. Kuna ka tan do tugan. Adamaren nan kala na ren do kuna ka tan de, kuna na bene. Asma ko ka te. An da yiga, walla an da an paten ŋa, an da ro min wodi, walla an da billa ta kama, an ga ita ga an da ta ganga no, walla mo ta ga na ga na kam. Ko an tan. Yalla na wala kaman tan. An ga na ta na ga buru ku men ga wunga ma ro. An na da wala ko. Kembere Allah subhanahu wa ta'ala na ku ga an jinu su. A hali ku mo ko ni na ko ni ku da ko na ko ha dan na wala. An da ku mu no ga. وهكذا منعت بها تكون واجب ينكا من قبل أن يكون. وتمنوا كما تملكيا. ولكن أما لازم نحتاج نقويا. إيغاندي. مرجي. طبعا. هذا من إلى يكون واجب ينكا قبل أن يكون. واجب ينكا. إذا الله سبحانه وتعالى أهم من إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. إن لك، حقيقة وأنت آدم دangani، ألا تجوع، أنت دلني فيها أرجنا نغن وأنت من جوسك ومن جنة نغن. واضح؟ إذا من جوسك ومن جنة نغن. وكلا منها رغدا حيث شئتما. ولا تعرى، أنت هيك الغافل. هيك الكبار كنت نوما. ولكن أما أولني فانو نغنيا، إوا كل من تجارة كان من آدم يا. قولوا في نور كتاتا دنيا. Wonu ti ay tegene na he to ata den amma ngari, i ke ga jami, a to tegene ku i ta ku tegene no ke bin tegene bana tegene ka ni bi ba he ba ta den. Wonu da sana ko Allah ala mun ta fala mo ko dangana di, fala mo ko dangana di. On ta kun ka amma le wa ko ni dum de. A tu dum de ni ma no ta. Wa ko ma ko dangana di ken no. Amma kiyani, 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 a ta ni dalle na dalle dalle. Marinya on ta tun alu ran ko ni, a su turu da ni Hawa wa, alu ran turu da ni. A su turu da ni Allah ala. Idan awan kan nangari anta dullini, ألا تجوع، أنت دلني فيها جنة غندي، ولا تعرى، أنت هي تنغار. وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. وأنك أنت آدم يا لا تظمأ، أنت تدخل فيها الجنة الغد. أنت تدخل الجنة الغد ولا تضحى، كي أنت كتا. ضحى، أرامة ضحى، معنى بارزت الشمس. أقول كي أنا أقول أن لا تجي وقت الضحى. ولا تضحى، كي أنت كتا الجنة الغد. ولكن أما أنت تقول هاي، واضح، أنت تقول هنا جنب، كي أنت كتا الجنة الغد. Dura de len kana kammo. Hana ni kan na dure. Dure na gari len dumo mo non. Duna jamani dinga lo billi. Russia da Amerika hewa. Iku sa andi fenya na miya. Wadi ko. Amerika Allah subhanahu wa ta'ala na kunje ma ka di kan nenga. Hana na daga nan ki tele ko mun na di bo mun na ke yo ko nan. Na de ka mo. Allah di fa ka di kan nenga. Wabu, Rusia a ɲamu ɲamu yigande Alla de gani gata ti kenŋa. A ŋa na daga na kay dinga do do dinga ɲale gande ɲame ma tana de. An kan ɲi la a tin do no tata, i ga tin do no dinan jan da do do ko ni, an kan ɲi Rusia do do tara gata. Nka har ka do mu ne ado jinne, an kan ɲi dinan ta wuri ko ken. I hilli, kebe na Allah subhanahu wa ta'ala da ku garantini ko, ko ya sunna. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. Rusiya dulle kebe ya Allah subhanahu wa ta'ala da Qur'an di gani bakaten la dulle biya. وآمنهم من خوف, dulle kanne be ga amri da bi dulle na usendiya. Ate su kamante baratu ngondi. Wa haka na harle tinoma kunduma. Saudiya tullen tanonŋa, kalle an tanonŋa. Wadihu. Idan kulli langa dunde na baka kuy kanne, Allah du kita. Dulle kanne, alhamdulillah. Walakin amma, o ga tini han kama kujogi, apa han kuwa ɲa kino kundu, o indiya, dulle, dulle, dulle ne ya. Awo wore, ay la ko ko ya wonti ma. Dulle ne ya. Jelli ga han kan na ha timbe. Jelli ga han kan na ha timbe. Suti le ti ko ne. Se jamane ga do, tan tan kan na ko ɲa, ni man ha ko ko ni le le na ta. Kun kanne na xore nde. Idan Quraysh na jan kan na ko xore ni na. أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Idan arjanna noxo, kuda ga ni kuna a tiya kun dano. ألا تجوع, an ta billini فيها arjanna ke noxo, ولا تعرى, an ta ɲintono xaxa. وأنك, an ke ŋa, لا تظمأ, an ta daxunu xaxa, تعطش, an ta daxunu xaxa فيها arjanna ke noxon di, aha, ولا تضحى, ke an ta kitta xaxa. N xa ŋa na buga arjanna da, an do kuwa, kun mun je ga jongene. Hana mi kan na iga mi muri an do ke ga jongene. Illa mi hekata do muri an do ke ga jongene. Ikandi ji muri an do ke ga jongene. Naxatandi sawra kin kibara an do ke ga jongene. O do ko hayne. Ko hayne. Wa ألا تجوع, i ga n do, تعرى, hekata do mure do yere ŋa, تظمأ, ji mure do yere ŋa, تضحى, sawra ko mure do yere ŋa. O ko mun jam fa yeme. Idan Allah subhanahu wa ta'ala da ko Adam dangaya. Amma ne sabuna فلا يخرجنكما. Amma ne sabuna na yulli burandi من الجنة, na mun genda janna noxon di. فتشقى, an ga tampini. Zaman ka wal tere an ga tampini. A sabu ɲi ma na ke dingira be, إن لك, habinga wan kellangani, فيها, ألا تجوع, an ta daxunu فيها, janna ke noxon di, ولا تعرى, an ta fe toroxa. وأنك, an ke ŋa, لا تظمأ, an ta daxunu فيها, a di, ولا تضحى, ke an ta kitta. ألا تجوع, ما قلت لم جوع, dullen ta kitta. تعرى, yego ta kitta. تظمأ, daxun ta kitta. تضحى, fiyen ta kitta. Sawra kuture ŋamma. Wala. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فوسوس إليه الشيطان، شيطان a wi kuwa kan di kata Adam. الوسواس, a tuni kan na صوت العلو. الوسوسة, yamba ko xanne. الحلي ما تصل هديا به المرأة. Yaxare na duniya mana di kebe ya. Kanu wa na ga ko ka tu ko kun kan ne ke kan الوسوسة. واضح. Ko mo ga da kan ne, e ga haramu maga. Yamman ko kan ne la ti genda ngani الوسوسة. وهكذا, hantangen xalle, i na ti نقيق ضفادع, hantan xa xalle. Ti, i na ti صهيل الخيل. واضح. على كل معروف, كل جنة لتغنى، أو تمام لك تخصك وما أنتنا. Idan misuwa kande a sulundi kan na ŋa yamban pon xanne. Kube gani yamban pon ŋa, أكرمكم الله. Yaxare ga na dangi sasa, yaxare faranpara da dugu yamba. A bugu yamba ko ko kanne, la shakka, jene na tega kare kondo me na pillu ko mina ya, wa hayya. Wa zara almanu kebe dubare ko no na ngani. Ya almanu ngwani, ay sami di so ni kan no woni. Ay do no ma ta dina ko ke nya da na anu na sababu ina rane. Ite ne sani ni ta ro ma ka non ke rane dan de dan ni. Sallallahu alaihi wasallam. Kini na kawai na dengan man ka to ga ni ke na ko ta ni. Ite na ki ba ke tan no ko ni. Mama dan di ba ke ya. Hallan gomma ke mu. Wa bala gum ma ke mu. Akenyan kana ten kan na ro ku ba ko mu ra ken ka ni ke na ja kan ne mu. Ka ten kan na ro ti bunda da ken ka ne ma kuma ke kan ne mu. Akenyan man man ne da ke kan ne mu ko ta su. Ken na di ka ni. Ita fi gan kwana ken ya Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. إذن الوسوسة أصل بين. ولكن الله سبحانه وتعالى قال: فوسوس إليه الشيطان. Shaytan, a da wisuwasa ɲa katta Adam ya. Kammo. Wani ma'ruf, ke hakika ɲa, shaytan a buwa janna noxon di ya. Ke da ɲa buwa. Alla ga ta in sujudi, a do malikanu nan sujudi Adam danŋa na ga fara. Allah subhanahu wa ta'ala ta ken nan buwa. فاهبط منها. An ken nan ɲa ka baka noxon di ya mene. A sabun ni maniya, an da wa ɲa ken nan ɲa na re. فما يكون لك أن تتكبر. Nda wa ka ta arjanna noxon. An kai da ken ɲa ta ka buwa. An na ta buwa. Ma'ruf ta ga diga ɲa buwa. Adam ga yite kita haratin ne, a do Hawa, ken ga yite bana, bu bana nuguta. Nka kam mo bana, ken ga kajena, a tere kita ma ga yite wa kajena na kati Adam ya. Haliya ko yite wa kajena hajena ko kanne ɲani bi kalamin masmu', a ɲa ti digame tere mugunte na Adam ga mugu. A ti nan ta ari na wi tuwa ka kunu ngare. Digame ɲa Adam ga da mugu ta won. O na tuna na ni wono ti, ti ho gabe. E ti ho gabe ni Iblis ya. A ga buga arjanna noxon di toujours Adam, a di yaxe Hawa, ku ga na wuya. Amunda, i gi ga ta kamoro ni o no ko sebe da ni kita. A di ga na Allah dan. Tinga ke ɲa moxo di, a da du bani kita ho ŋani tonga. Amundu ho ŋani tonga, minga arjanna di, minga arjanna di. I ti wa mi, mani ta mu ɲaana tanga, arjanna tanga. A konto do moxo ya. A da mura kuma a konto, i ga da muru sama ken maxa. Ken da ni tanu na ga tana sama ken na. A siki tanu na ga ta kamma. A ga da muru sama ken maxa, sama ken ni. Sama ken ni ga ken ni, Iblis ra ken. I ti Iblis ga do sama ken la ken di, ken bire ŋa sama ken ni na no arjanna noxon. Ali tanu ta. A ga ba arjanna noxon di, a ga ta mu kita ken di na diga mu ko ni, na wi to a kan ɲa ka ta Adamu ya ma ga mi ken diga. I ti ken panna Allah subhanahu wa ta'ala, a da sama ke jana ya ga ni baka arjanna noxon di, wa hakada sama ke ta ga na langa ga langa no ko beta, ken ɲa na tanu na ko san, a tanu ko san ta noxon di, ke a ni ta ga ta sama ke. Sillanga ne nan tigi a tanu ga noxon di, ken ɲa tanu na ga tani. O na tigi ga ni ke, o ka ga ra do ni ko na ka ya mu ko. Qur'ana ma ba di sama ko, inda sama Qur'ana ni wali ana wa. Ha? Sama Qur'ana ni an ta wala ko ke do ni. Ke be a ta ke Israiliyat ɲan ke ma du mi ka ti de. Nan ti ke li ke ko ka de ko na ko ke har ma na do ta ke na. Wa ko, i tamma ngar har hubbe gani soro sunna, masalan Sa'd ibn Ubada, wa ko ni nanti, i na ɲa na ka kullu do kullu, wala to kuma mi de ka ta yi ko ma ten. Qaida ngani ke be o ma ga re ke ni ya ko na ki ga na ni baba ke ni. Arjanna no ko na ki ga. Ko n ga sama ba de ni arjanna no on. Ya la Qur'ana ka te wa, qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka te wa. Amma ka te, jin to ko min dai, shaytan na ka mu bi kan ni duwa kan ni ni la. A ga wa ni nan tin to arjanna na diga mu ko Adam na mu dino, i te i ka hon. Walla ken ga ne, Alla na duna, a na lo arjanna di, hikma dangani a ra garni kudo ke jara be ra ga ɲaana moxon be, a da on ta ko ta ken dangani de. Ila an, Alla wa duna ne shaytanu na ro, kuda na ri jara bin den na bar kati Adam ya, a da on ta ko ti shaytanu dangani de. Ke ro ɲaana. Parce que ko man to tini mani diga men no ha ta dini ka ta kuya. Ken ga yin pa kan kan na Allahu a'lam. Ara wi tuwa kan den ka te kam mo on ta ku. Nka a woni da wi tuwa kan den tay bi kalamin masmu' jiddan kan kan ne ga mo bin kamane. Ken pa la wi tuwa kan den ko na ga lo no ko ina kene. Qala Iblis ti, ya Adam, a ti an ke Adam. هل أدلك، ya dan kan ken tangana, على شجرة الخلد، duma yi ken kamma, an ga na yi ga kan duma na kallen ka. وملك، a do ma ne ga ga kamma لا يبلى، ma ne ke be kan ta ne, ya dan kan kan na ken kamma. Ite ke be hay ke be kan kamma ga kan na ma ay ga na ke ite ga ni nu ti tuwa nya anda. O hay ga ma se ga ga ma se ti ko. Iblis da na ka ni ti ni nu ti ay. Hanan ni kan na ma al-khulud. Dumay, nan ti kay te da kene kay, anda kay ga kan ni a dumay aljanna no gondiya. Wa haka da dumay ne bada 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 kan le ta kan. Ni landi ni kan na nan ta na ma anda ki ta mara ne ke be kan ta ni men. Ti kan ni kan na ngadi ya ko ya na ma ni kan ni. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. سورة الأعراف. Ku be ga ti lan takuna malikaini, na lamu ke na kasra ŋa, kun ti maxandano yi. Ku be ga ra xara ko a xamse malakaini, ken ni a ga ma kama ma ga hata ho hade. A ga gana ke ga, a ga ɲaana malikanu billa, a ga baka hadamarenme o ke lita, a ga ni lu ɲaana min jinsil malaika, ken ni malikanu ni. Ku ti hadamarenme ŋa, a ni ko ta dire ya. Hana ni kan na duma yete. Kan na kan ni hadamarenme da na dina ta duma yete. Kan na kan ni hadamarenme da na dina ta duma yete. O to o wuta wuta da dange ka kan na ana no ka kunwa. Kebe ga dango ya ga yimen tara kena, ken no kono ya ga tane. Xa, Alla ga ra sebe ra kutu, ken nan tagin. Ken ga ne, Iblisu na ta ya mutana ni dume ni ken ni danga na ya dume na no wondiya. Wa hakada an ta ka le ni mira. Man na le ni mira ma ken ni ga ko no wondi. A ken ni ma ta ba ga janna no wondiya. Ha? Umu Ismail ni mira, ay mira mo Allah subhanahu wa ta'ala mana, amma ni tara Allah ma duna kenya danga. Ati anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka minal munzarin. Akan ni yema duma kita manna ma sai ke ka Qur'ana duma kita. Iblis na duma ya. Anta duma ne. Nka anta ma ku janya hajere kuni no Adam hajere ni. Kenga ya tara bi da Adam duma na janna no wonde. Akan ni ya ba hade ba ka janna no wonde. Manna ma mai take da ni ya janna no wonde. Manna ma mai take da an ji da le. Ay na ti ko ko ma janna wala. An da ti ko to gara ni ya ko ya ni wa ni na. Ana ra ke ya na uji le ya ko kun ko kun ay da ra ko nan na. Landini kanna wa mure filla ya wula. Ado maxa jama ke sebe ganta ɲeme. Yebe mana ke se kaso ina de ɲeme ɲeme. Hada mara men na tamu na har tunga nyugu kube ma tana kai. A har tunga Allah wa ka mo ti ko ko ni ni ma ken tunga ko ni jangan. Do ma ko na ken ma yar ka ta mo ti ga ken mo na men. In to ko ta ke kam matani. Maka ay ti tuna tanga. Kube mu ga mara de munda. Polisi na mujinna kunna, an ga da na ko da ko ile diga, an ga da bala tungo na ti lunna ma ne. Tun ga nyuwa na diwa na kita. Kenta jana ho. Ay mu jana ke fana tira. Ministre, an do ministre na na ti da ga o tire ni kan na. An na ndo ko no wa ka jamaane mara. Do no tun da ma o be ga limite. Ube no ta man jama mara ne ho on da ni gunna ga kani. Para mara ni duma ne. Idan, mangi Iblis, ay me ga mai tete da, ana marande kita marande ke ga tete me. Aken ni me da mata, akate baka arjanna no gonda. Manna aken no mai tete da, ana marande kita no marande ke ga tete me. Sara ke ga tene Adam da nan da ga ne tete ga di akate nyana mani ta me. Manna aken ni me ga mate ni te ga nyama ni ta. Ma kusun tani ma ken dangane. Wona ti gay ti manda Iblis. Kusi kanna ku kano ku haga do o ma dangani. Ku haga anni ya aka de ka to manna ni daga mi. Walakin ken yayi Allah ba ku denya ken ken. Kusi ti be ga ni kai an ki lumbu ke kamma. Hana ni kan na duma kan ki lumbu kamma. Wullo den dara to ku tawhid mundu. Annan ni sunnan kamma. Mana ni kibara an ki lumbura kamma. An na ku tawhidi ngana ma an na kararo gunde ne, gadan kata an na kararo gunde na ni gunde. An na tuma tuma an na karaka ya on kamma dinga ma. Wa hakada hadamaren men ga ho mun na muri hadamaren ba ko de. Amma an ha tere men na karo jinna men kana do ma to du ko kono. Ha? To du ko kono na karo jinna men na do. Walla na ɲinne go ko tenga na ya tan he go ko ma de. Soro ka to de ka ta du ma ko ma tan na ɲa na ka mu. Parce que hadamaren men jinna hadamaren ma ko mun de. Ana ni tana na kana. An ke na mo jinna de, an ke no jinna de na na du kombo. Ha? Hadamaren men ne ke bane munda. Kata adu mane jaro jinna mi ado me. Ngawu hanu nan nan ngani ana kundu, ngani ana kundu. Du kombo ina ni kenga. Har soro do ni gati ni bera ni ma du kun kama ido soro ko dinga bana. Gidi kan ya nyama. Du kombo ina ni kenga de, ama in ko du ya. Parce que an tari hadamaren moxo ke. An murginta, o nan ban mare mo, ke an ke bare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diga ma ma. Murginta, o nan diga kita, bare na kita. I da samba, wuju ko ta nan ko tan boto na kambun ko to. Ama bi ra on bino fe. Fay bala samba na kanu kutu kaka wala na juri. Ama bi ra on bino. Allah. An tama abdu, ama ya kan mura mana saga. Hadamaren no ko ga wo mo na yi hadamaren ma ko ken na bina hadamaren men na. Iblis ga ken ko ati illa an takuna malakayn. Wa ko. Ati hadamaren men na ku jamunda. Dume marande an na mugan hadamaren ma ko hadamaren men na jamunda. Urgi ja ko hadamaren men na jamunda e. Ato urgi ja ko be hakene dan na ta do ja an ba ta sabun ba makaya. Amma ga an yi ya kundu haran ta kuma da bangala ta wala da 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 mundi. So ga kai ni kai hanga da lilla ka ga ni ma da ko tu je. Insha Allah ga ni kuma na kuma inda dan to. Ha? Ko ga ko ni ma dira ti ni ma ko ni ga ta bi mo ma mu ko ga kana an yi ya kundu. Aka man na kai kai ni ke tri. Ni da kana na kan ban jami'e. Inde be gara ta ko ɲa. Hada mara mene ke wa munda. An ga moxo be na mugu ken di da ni ni kuru mani. Hada mara mene ke amu. Wallahi o bi ga kum kay ga do ko do jinna no do no ga do ma an ni hayta. An ga ni ni kum ma ay do ku ku da ban. Ay an ga ni do da ban. Parce que kum ma ga mu hada mara ku ti ye be da kita. Iblis ga ra kuma ga wa ku be no mun da re. Ala kunya ko ha ga da na na ke te ga ku ti da na ko kita. Na ka ni da no ku ti ki ba no ko ana da ko no da nan. Kuti kibane. Nan caga kadi, nan ti wa qasamahuma, nan caga kadi nan kuni ni diga nan mene. Nan caga caga nan nan. Ha? An ga diga lo ni diga le, den wallahi billahi ka do le, den ga jare den ma. Masala diga mu. Ma a ti kadi wallahi billahi kadi, mai ti kana, Allah kunan jika. Kaka, mai ti kana de. Maxa sikka de, wallahi billahi ya kunda, mai sikka na de, nganga dinna maxa sikka. Yalla ni la sikka, ndara ni ga maxa sikka manya. An ta ga kuna la wala ga. Mai sikka na, aba ka la sikka na. Kuna ga da amanya de. Amanya. Hara ha ta kulu kulu ga kulu kulu amanya. Sallallahu alaihi wasallam. Nan kuni daga nan ti, "Inni lakuma laminan nasihin." Nje a kun na na de minu mun kullu ne. A ban na kun tin to na na. Ata to ku ko ne nya nan ke nan ke tan ke minu mun kullu ne ku daga ni. Ko no tuwa. Ata inna hada aduwwun laka wa li zawjika. An kan ti inni lakuma laminan nasihin. Kulla ne utu. Ya na ko ne na na ga ni ka san ke na ko ne nyewa. Ko ka san na kam mo. Allah ga ni wa Allah ke ne mulla. Allah ga dan ko ne na na ni ko mi ne. Ko da ko ni na salo ba aya ya. Hada kan ni bonu ko ni na na ti na du du ko mai na mo bi nya ko na ti ni. Nti fa ti awo. Nda nda ni mo ko ko ni ke mobili mu ma, mobili. Ati awo, nje ka ke ke na nu ko mobili ya ta. Nti mobili di kay ma te no. Ati to na na du ke ta mobili nya ko na kina. Ka sa ma o ite ni mi me wa o ni ke. Mobili ku yo ma ga ma ma mobili ma anti du mobili ma fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama mobili ma giri ni. Mobili mana i gana ko war jagai. A ga na Allah ga da wa ku ta na mo na kini jahal na ma ka na mo na kini na. An ga tu ben da ni ne jinta ni umman. An ga tinna daga ko ben dara. An kan ko ne bi ni wo ma ya pa ya an ka nan da na ti mana khair ya kan kan di. Ko ba na nan da kan ku. E ko na diga tu ka ko nan da ku da wa na kele ke. Ite na ke diga tu nya ai. Surtout Adam da ŋara ke Iblis, a ga te baka aljanna ma hojni. An da bin ka ga kunya ta ta ngar mi da ko ni na ni mo biya. Ka ite da zaman na ni tamai. Sallallahu alaihi wa sallam. Amin.